Shwmna, a chroeso i'r babell wyddoniaeth a thechnoleg AmGen a'r sesiwn drafod cyntaf o 2 yr wythnos hon. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno â ni. Elin Rhys yw'n enw i, a mae'r 3 ar y panel yma heddiw wedi cael blwyddyn a hanner hollol wahanol i beth o'n nhw'n ddisgwyl, ond mae'n siŵr bod hwnna'n wir amdano ni gyd. Ond mae'r 3 mewn ffyrdd gwahanol wedi gorfod delio yn uniongyrchol gyda panig y pandemig yn y maes meddygol. Felly, gyda fi, mae yna lais cyfarwydd iawn o Radio Cymru sydd yn trosglwyddo gwybodaeth am achosion, lleisiau rheolau newydd, rhannu cyngor, Dr Eleri Davies o Iechyd Cyhoeddus Cymru, croeso i ti Leri. Mae crybiolegedd i chi wrth gwrs, dyna'ch arbenigedd chi, a newydd fod ar eich gwyliau, dwi'n cymryd. So, chi di colli'r ddawn o ddeud mae eisiau golchi dwylo a gwisgo mygydau chi, achos chi di bod yn gweud na llawer dros y misoedd diwetha. Do, mae'n braf cael gwyliau, ond mae'r neges yr un peth ar ôl dod nôl hefyd. Mae'n siŵr o pethau'n wath nag o'ch chi'n disgwyl pan dethwch chi nôl bore yma? Wel, mae wastad yn anodd yn ôl y gwyliau a gweld bod pethau'n dal i fod rhywbeth yn debyg. Mae'r ffigurau yn uchel wrth gwrs i ryw raddau, ond mae'r newyddion yn dal i fod yn dda ynglyn â'r brechu ac ati. Felly, cymysglyd wrth ddod nôl. Diolch. Hefyd, llais cyfarwydd arall i ni ar Radio Cymru ac ar y cyfryngau yng Nghymru yw rhywun arall sy'n gweithio gyda Iechyd Cymru. Beth ych chi'n galw'ch hunain? Fi'n cymysgu rhwng yr gig Cymru a hybu Iechyd Cymru, ia? Iechyd Cyhoeddus Cymru, na fe? Iechyd Cyhoeddus Cymru. A fe licen ni chi esbonio'r gwahaniaeth i fi yn y fyned, Richard, a mae'ch llais chi yn gyfarwydd iawn, ond brechiadau yw eich arbenigedd penodol chi, ac oeddech chi wedi cael gwyliau? Do, mi ges i gwyliau mis Medi diwetha, mi ethon ni Gernyw, ddim braf iawn, ond ers hynny, does na ddim saib i bod yn ddigon hir i gael gwyliau. Na, mae rhaid chi gael un cyn bo hir am hwnni. Ond falle, allwch chi esbonio felly, beth yw y sefydliad i chi'n gweithio ynddo fe? A beth yw'r gwahaniaeth rhwng hwnna a gig Cymru? Ac ydy wna'n ymbarel drosto chi? Ydych chi'n gweithio iddyn nhw? Nhw'n gweithio i chi? Sut mae'n gweithio? Felly mae Iechyd Cyhoeddus Cymru yn rhan o'r gig. Mae fe'n gweithio hefo'r awdurdodau iechyd lleol, hefo hefyd y gynulliad. Mi fydda i a Eleri a cyfeillion wedyn yn rhoi cyngor i'r gwasanaethau iechyd lleol, hefyd yn rhoi cyngor i'r Llywodraeth Cymru, ac yn ceisio diogelu iechyd y cyhoedd, nid trwy gwasanaethau, ond trwy iechyd cyhoeddus, felly camau fel brechu, fel gwneud gweithio mewn labordy, gwneud diagnosis, rhoi cyngor ar gyfer atal lledu heintiau ac yn y blaen. Felly dyna'n ardal arbenigedd ni. Lyfli, diolch yn fawr iawn i chi. Wel, un sydd yn un o'r gwasanaethau eraill ac yn uniongyrchol hefo cleifion, a fi digwydd bod yn gwybod bod ni'n mynd ar ei gwyliau, unwaith fydd y Zoom ar ben. Rhowch groeso i feddyg teulu, Dr Gillian Ellis Williams, sydd yn brif bartner Mhen y Groes a Chros Hans. Nid bod chi'n mynd i feddwl hynny pan glywch chi hacen hi, ond Gillian, mae'n siŵr bod wedi bod yn gyfnod rili anodd i chi a chi siŵr bod yn edrych ymlaen am y gwyliau? O, yndw, dwi yn. Ond mae yna rhywun deimlad yn does dim eisiau cweit mynd i ffwrdd rhag on fod ni'n colli rhywbeth a mae yna cymryd bach o ddyddiau jyst i ymlacio a anghofio am y gwaith dipyn bach. Ond mae o'n boindod wedyn dod nôl a ddim yn gwybod cweit beth sydd wedi ddisgwyl chi, ond na, dwi'n edrych ymlaen. Cymryd nôl i'r gogledd am ryw wythnos bach. O, na ni. Oce, wel, croeso i chi'ch 3 a diolch i chi am gytuno i drafod. A gobeithio bod yr hanner awr 20 munud yma yn mynd i fod yn ddefnyddiol i chi. Fi'n gobeithio edrych nôl i'r gorffennol, edrych ar pethau nawr, a falle cael pip ar sut mae'n mynd i fod yn y dyfodol. Ond dwi hefyd eisiau siarad yn fwy penodol am deimladau y panelwyr. Dyw gwyddonwyr ddim yn licio siarad am deimladau, dim ond ffeithiau maen nhw'n delio ynddo, ond fi'n gobeithio newn nhw
anghofio hynny am gyfnod. Eleri, chi'n feicrobiolegydd gyda Iechyd Cyhoeddus Cymru. Chi'n amlwg yn deall eich ferysiad. Chi'n wedi gwybod am SARS-1 oedd o'r blaen. Chi wedi gwybod am MERS, am ffliw adar, y coronavirusiaid oedd o'r blaen. Beth oedd eich teimladau chi te yn sydyn reit i glywed bod SARS-CoV-2 yn rhywbeth oedd yn ofidus? Wel, mi'n credu bod ni wedi paratoi o'r blaen am pandemig, fel wyt ti'n gweud, wedi delio gyda SARS-1 a bod canllawiau gyda ni'n barod i ddelio am MERS ac ati. A hefyd, wrth gwrs, fe ni'n delio gyda virus ffliw y mochyn neu swine flu yn 2009. A oedd y pethau yna i gyd yn helpu ni i fod yn barod, ond hefyd, wrth gwrs, yn paratoi ni i feddwl a oeddi hwn yn sefyllfa nawr i ni nawr yn gorfod delio gyda fel pandemig, i ni wedi bod yn paratoi am y pandemig a dyma fe. Felly wrth gwrs, os ych chi'n siarad am emosiynau, mi oedd e'n deimlad o ansicrwydd os te fe hwn oedd y pandemig mawr o'n i'n mynd i orfod delio a hefyd teimlo bod ni yn gwybod beth oedd angen gwneud. A hefyd, elfen o fethu credu bod pethau'n digwydd fel o'n nhw, achos wrth gwrs oedd edrych ar y lluniau o China ar y dechrau a gweld yr ysbytai newydd mewn cael ei adeiladu mewn wythnosau, pethau'n cael lawr, methu mewn gwirionedd meddwl bydden ni byth yn gweld hynny'n digwydd yma yng Nghymru, ac wrth gwrs erbyn hyn, ni'n gwybod bod e gyd wedi digwydd, a fi'n credu bod yr emosiynau wedi bod yn gymysgedd o'r pethau yna i gyd, a hefyd, wrth gwrs, erbyn hyn, yn deimlad bod chi mewn sefyllfa o ymateb am gyfnod mor hir, a mor emosiwn yn un a hynny, bod e'n deimlad i ni'n dal i fod yn gorfod delio â hwn nawr, bron i 19 mis ar ôl iddo fe ddechrau. A Richard, ar y dechrau gyda chi, achos brechlynau yw'ch arbenigedd chi, oeddech chi'n teimlo ar y pryd, wel, yr unig ffordd mas o hwn yw brechlyn, neu o'ch chi'n meddwl y bydde na yr herd immunity, yr immunedd torfol yma, yn yr unig ffordd o ddelio gydag e? Beth oedd eich teimladau chi yn y dyddiau cynnar? Wel, mi oedd yn amlwg yn gynnar iawn bod 1% o'r cleifion yn marw oherwydd Covid-19. Felly, mi fysa pris uchel iawn os bysach chi'n ceisio cael immunedd trwy gadael i bobl ddal yr haint. Felly, mae brechlynau erioed wedi bod yn ffordd allan o pob fath o haint. Sneb fawr yn cofio smallpox nawr, ond ni wedi cael gwared o smallpox trwy brechu. Mae lot o wahanol heintiau sy'n plant. Dyn ni'n gweld nhw, dyn ni'n disgwyl yn plant ni i fod yn sâl nawr oherwydd brechlynau. Ond os ewch chi nôl cyn pryd efo brechlynau a cyn antibiotic, mi fodd byddech chi'n disgwyl i rhai plant mewn dosbarth ysgol neu mewn teulu i farw cyn bod nhw 5 oed, oherwydd y mathau heintiau nawr, i ni'n brechu yn erbyn nhw ac yn byth yn gweld. Felly mi oedd yn amlwg, efo Covid-19, y ffordd allan o'r broblem yw i ddatblygu brechlynau. Ond dwi'n credu oedd neb di disgwyl bysa ni'n cynhyrchu brechlynau oedd mor effeithiol a mor gyflym. Dyna'r sioc i bawb fi'n credu. Ie, fe'n eitha gwirthiol mewn gwirionedd yn dod. Gillian, fel meddyg teulu te, bod allai mond dychmygu beth oedd yn mynd trwy'ch meddwl chi, achos wedi'r cyfnod gyda chi gleifion dan eich gofal oedd yn dioddau bob math o bethau yn barod. Beth pan o'ch chi'n clywed y storis yna, dwi'm yn gwybod o ble o'ch chi'n cael eich ffynhonnell gwybodaeth, ond beth oedd eich ofnau cychwynnol chi? Dwi'n meddwl, oedd trio gwybod sut oedden ni'n mynd i drefnu'r gwasanaethau rili ar gyfer y cleifion. Ond eithon ni at yn gilydd fel grŵp o'r practices yn lleol, jyst i
i siarad rili a gweld be fydden ni'n neud. A dwi'n meddwl oedden ni'n teimlo oedden ni rili isio helpu a ymladd y feirws yma pethau, ond wedyn yn sydyn iawn, yn amlwg do hwnna yn prif nod ni'n y diwedd, oedd jyst wneud yn siŵr bod ni yn gallu cario ymlaen i weld yn cleifion, a chi'n dawel dros ben. A wedyn, mewn un ffordd o hwnna beth da, achos o'n rhoi cyfle i roi y strwythyr yn ei lle i alliogi ni weld y cleifion wedyn pan oedd y cyfnod amser yna'n dod. Ond oedd y negeseuon yn dod o'r bwrdd iechyd a wrth gwrs teledu, ond wrth gwrs oedd ni mor brysur yn y gwaith hefyd, oedd ni'n anodd trio cadw i fyny efo pethau, mae pethau newid mor gyflym, a wedyn o'na rhyw fath o saturation point yn dod bron o bod, yn dweud lle oedd ni cael oedd y cleifion hefyd yn cael gwybodaeth trwy'r adeg, ac oedd nhw weithiau'n jyst yn ffonio a dweud, da chi wedi clywed am hyn a llall. So mi oedd o'n real fast learning curve really yn dweud, ond na mi oedd o'n teimlad yn dweud, dwi'n meddwl, gyn pawb, mae rhaid ni gyd tynnu at yn gilydd nawr, a mae rhaid ni wneud y gorau ar gyfer y cleifion a gofalu am pawb, sort of thing. Na, oedd o'n gyfnod anodd mewn un ffordd. Oedd, fi'n siŵr. Ac Eleri, o'ch chi'n goffod delio gyda'r wasg, o Gillian yn sôn bod hi'n cael gwybodaeth o'r cyfryngau, ac o'ch chi a Richard yn delio gyda'r wasg. Oeddech chi'n meddwl nath y wasg jobyn o reit o drosglwyddo wybodaeth ac o olygu'r wybodaeth yna fel bod e'n ddefnyddiol i bobl, neu o'ch chi'n diawlo nhw am falle dweud rhywbeth oedd yn sensationaliso neu yn rhoi'r neges anghywir mas? Mi'n credu'n gyffredinol bod y cyfryngau wedi bod yn rhoi'r stori drosodd yn reit gyfrifol. Ni'n credu'r sialens fawr sydd gyda ni yng Nghymru felly yw'r ffaith bod lot o'r cyfryngau yn dod yn genedlaethol a felly yn enwedig ar gyfnodau pan oedd canllawiau newid ar wahanol speed yn Lloegr neu Cymru neu'r Alban neu beth bynnag, bod wedyn ni challenge gyda'r cyfryngau i drosglwyddo'r wybodaeth yna. Sawl gwaith dwi wedi eistedd o flaen newyddion 10 a'n gwyddi ar y sgrin yn gweud, wel, dyw na ddim yn wir am Gymru. A fi'n credu bod y cyfryngau a challenge myna, ond bod y challenge hefyd oherwydd bod pobl yn cymryd y newyddion mewn gwahanol ffyrdd. A bod hwnnw wedyn ni yn challenge i ni yn Iechyd Cyhoeddus Cymru, drial sicrhau bod y negeseuon pwrpasol i Gymru yn dod drosodd yn glir i boblogaeth Cymru. Ie, chymod, Richard, mae'n wir yn bwyty Iechyd Cyhoeddus Cymru fyd, achos bethau heddiw chi jyst yn darllen beth mae Iechyd Cyhoeddus Lloegr yn dweud, bron i'r graddau yn genedlaethol, chi ddim yn gwybod beth yw pwrpas Iechyd Cyhoeddus Cymru. Ydych chi'n cael eich ariannu mewn ffordd wahanol am wni bod Iechyd Cyhoeddus Cymru cael llai o arian na Iechyd Cyhoeddus Lloegr? Ond efo'r un math o ymchwil o'ch chi'n neud, o'ch chi'n dyblu ar yr un gwaith, neu o'ch chi'n siarad gyda'ch gilydd? Na, mae pob awdurdod Iechyd Cyhoeddus draws Prydain yn gweithio hefo'i gilydd yn agos iawn. I ni wedi gweithio ar enghraifft effeithiolwydd y brechlynau, a wedyn sgwennu papurau gyda'n gilydd a rhoi nhw i fewn i'r papurau i'r wasg gwyddonol. Felly, ni'n gweithio yn agos iawn, ni'n cyfarfod yn wythnosol, fi'n siŵr bod yr un fath yn wir i Eleri, a ni'n gweithio gyda'n gilydd. Mae Cymru lot yn llai na Lloegr, maen nhw 20 gwaith yn fwy na ni, 20 gwaith fwy o arian i weithio yn genedlaethol. Ond ni'n gallu gwneud pethau yng Nghymru na allan nhw'n wneud yn Lloegr. Felly, wel, ni'n defnyddio gwybodaeth o'r gig yn dda iawn yng Nghymru. Mae gynnon ni, fi'n credu gwybodaeth gorau ar sail ar y niferoedd sydd wedi brechu. A ni wedi defnyddio hwnna i wneud yn siŵr bod ni'n brechu yn gyflym, a ni wedi brechu yn fwy cyflym na unrhyw man arall yn Brydain. Yn y byd, dweud y gwir, ni wedi cyrraedd, ers mis Mai, ni wedi cyrraedd 70% ac yn nawr dros 90% dos cyntaf. A mae'n bosib achos bod yna rhwydwaith i weithio gyda awdurdodau yng Nghymru, a wedyn arbenigrwydd i weithio gyda'r data. Felly mae pethau weithio'n haws mewn gwlad llai, a mae'n bosib gwneud pethau yn allech i wneud mewn gwlad sy'n lot yn fwy. O'ch chi'n teimlo yna, Gillian? O'ch chi'n teimlo bod chi ar ben eich hun, neu o'ch chi'n profi'r cydweithredu? O'ch chi'n sôn am practices lleol.
Ond oeddech chi'n teimlo bod chi'n rhan o'r tîm mawr ar y cyd gyda phawb arall a bod y pethau'n gweithio'n fwy llyfn o'r herwydd? Dwi'n meddwl, mi oedden ni yn teimlo, ni yn rhan o'r pictiwr mawr, really, yn dydan, a cymryd gwybodaeth gan y bwrdd iechyd a sgwrsio amdan hefo practices y lleol hefyd, jyst yn cymharu pethau, ond o'na pethau, chwbod, yr golchi dilo yma, gwisgo PPE a cadw pellter, chwbod, mae hynna gyd yn pethau rhaid ni trio cyfynnu, treid yn y diwrnod gwaith o ddydd i ddydd, a wedyn, a peidio gweld cleifion gymaint, chwbod, ella wneud y video consultation, neu ar y ffôn, a chwbod, oedden ni'n gweld gymaint o gleifion yn y cychwyn, a da ni'n gweld lot yn fwy nawr hefyd. Ond mi oedd yr program brechu o hwnna'n dod â pressures bach yn wahanol digwydd, achos mi oedd hwnna reit yn gyfnod reit anodd, eto'n rhywbeth cyffroes, pawb eisiau trio helpu. Oedden ni'n ffodus iawn o gynnu ni ddau doctor oedd wedi ymddeol yn eitha diweddar, a ddeithon nhw nôl i'r practis, ac oedd o'n lyflu gweld nhw, a mi oedd y cleifion, wrth gwrs, wedi bodda'n gweld nhw yn dod. A mi oedd hwnna wedyn achos wrth gwrs oedd o gwaith dydd i ddydd ni yn cario ymlaen ydyn rhai ni falle, a ni'n gallu rhoi dyfrychiadau o fewn y feddygfa, achos oedd o'n digon mawr, so rhaid ni fod yn yr neuadd lleol, a wedyn oedd o'n rhyddhau ni i gario ymlaen o gwaith dydd i dydd, tra oedd y doctor eraill hefyd wedyn yn helpu efo'r brechu. Ond o hwnna, ac oedd ni'n gorfod dilyn rhyw waith i ni gael deall sut oedd y brechiad yn gweithio rhyw beth am hwnna, dwi'n yn siŵr iawn pwy wedi trefnu hwnna. Wel, chi yna, Richard? Fe chi drefnodd hwnna? Ac o hwnna'n diddorol dros ben, ac wrth gwrs yr AstraZeneca ddar ni roed i'n cleifio ni, ond wrth gwrs oedd rhaid dysgu hefyd am y Pfizer, achos oedd lot o'n cleifio ni wedi cael hwnna hefyd. So oedd yn sydyn iawn, oedd chi yn dod i defnyddio rhyw dermad, dod i nabod pethau, oedd chi'n anghofio ers oedd chi'n ysgol feddygol, ond oedd hwnna yn gyfnod pwysig. Ond dwi yn poeni'n bach am beth sy'n mynd i ddigwydd efo'r booster yma, os di hwnna'n mynd i ddod Richard, ella bod hwnna rhywbeth, os chi'n gallu ateb, dwi'n yn gwybod, a sy'n ni'n mynd i ffitio hwnna i fewn hefo'r ffliw, dwi ddim yn gwybod, ond dyna ni. So, beth yw'r ateb te, Richard? Na, mae pawb yn pryderu am ffyndo'r amser, nid yn unig i frechu, ond hefyd popeth arall mae rhaid i'r awdurdodau iechyd a'r meddygon teulu dechrau gwneud eto. Mae lot o bethau wedi bod wedi dal yn ôl tra bod ni'n delio hefo Covid, a nawr mae rhaid mynd yn ôl i'r arfer efo'r hynna. Ond mi fyddwn ni'n ffindo'r ffordd, fel un wedi hyd yma, ond mi fydd yn cyfnod brysur bendant. Ond oeddech chi'n ymwybodol o'r straen mae hwnna yn ei achosi i feddygon teulu sydd yn gorfod gwireddu y brechu? Ie, bendant. Ni'n siarad hefo bawb sy'n rhan o'r ymgyrch brechu yn cynnwys meddygon teulu. Felly, ni'n ymwybodol pa mor anodd yw i bawb i ddelio. Fel oedd Gillian dweud, pethau ddydd i ddydd mae rhaid i chi wneud i edrych ar ôl y cleifion a hefyd brechu yn ychwanegol. A mi fydd hyd yn oed yn fwy anodd nawr hefo cyfnod brechu ffliw pan bod yr heintiau yma'n codi eto. Mi gethon ni braidd dim ffliw blwyddyn diwetha o gwbl yn y gaea, felly ni'n disgwyl lot mwy o ffliw a bobeth arall gaea yma. Mi fydd yn gyfnod anodd eto. O, na fe. Mae o leia nawr mae yna gynllun mewn lle am ni i drio wireddu hwnna, ond yn ogystal o hwnna i gyd, mae'r gofid falle fwy i bobl fel fi, pan ni'n clywed yr holl sôn am yr amrywiolion yma, sydd yn air ofnadw anodd i ddweud. A dwi'n poeni, mae pawb yn clywed am yr alpha, beta, gamma, delta ac yn wyndran os oes yna lambda rownd y cornel. Beth yw sydd yn achosi i y feirws i newid mor gyflym ac ydy cael poblogaeth sydd yn rhannol wedi frechu yn achosi y feirws i benderfynu bod e'n mynd i esblygu mewn i rhywbeth arall am y rheswm yna ac i rhywbeth sydd yn fwy heintus, Eleri? Mae'r feirwsiau yma yn newid yn rheolaidd fel rhan o'i natur.
a mae lot o ferysiau yn gwneud hyn, felly fe fyddwch chi'n gyfarwydd â'r ffliw a'r ffaith bod angen brechiad yn erbyn y ffliw bob blwyddyn, a'r heswm pam mae angen brechiad yn erbyn y ffliw bob blwyddyn yw oherwydd bod virws y ffliw yn newid hefyd. Felly dyw amrywiolion ddim yn rhywbeth sy'n ond yn digwydd yn y feirws yma, mae'n digwydd mewn lot o ferysiau. Mae feirws SARS-CoV-2, sef y feirws sy'n achosi Covid, yn newid. Mae amrywiolion niferus gyda ni'n barod. Mae'r rhai sydd wedi cael ei enwi yn rai i ni wedi gofidio fwy amdanynt oherwydd bod nhw'n eilla yn lledaenu'n yn haws na'r amrywiolyn cyntaf, neu oherwydd bod nhw yn llai tebygol o ymateb i'r brechiad, enghraifft. Felly, sy'n eisiau i bobl deimlo bod datblygiad amrywiolyn neu amrywiolion yn rhywbeth annisgwyl, ond wrth gwrs, os yw'r feirws yn lledaenu yn eang, mae'r cyfle i'r feirws i ddatblygu amrywiolyn newydd yn cynyddu. A felly'r sefyllfa bresennol sydd gyda ni, lle mae canran uchel o bobl wedi cael y brechiad, a ni'n falch iawn bod hynny wedi digwydd, ond bod na dal i fod ganran o'r boblogaeth heb gael ei brechu, a bod y feirws yn lledaenu yn rhwydd yn yr boblogaeth yna, ac wrth gwrs ar hyn o bryd y boblogaeth ifancach yw hynny, ar hyn o bryd yng Nghymru ac yn y Deyrnas Unedig. Dyna lle mae'r gofid bod yr amrywiolion yn datblygu yn y boblogaeth yna, ac y galle fe arwen at amrywiolyn sydd ddim yn ymateb mor effeithiol i'r brechiad. Ond mae'r sefyllfa yna gyda ni, ac dyna pam i ni'n dweud bod yna ras, os licwch chi, o'i gael pawb wedi brechu fel bod ein sefyllfa ni mor bositif a phosib yn erbyn y datblygiad pellach o amrywiolion. Ond does na ddim modd arbed amrywiolyn rhag datblygu os yw lledaeniad yn cadw fynd. Felly, chymod, na'r sefyllfa i ni yndo, ond sy'n eisiau gyfidio gormod bydden ni'n gweud. Ond gyda amrywiolion y ffliw, enghraifft, siwch chi'n gwybod o flaen llaw pa un i roi yn y dechlyn? Ydych chi'n darogan pa un sy'n mynd i fod, neu os gyda chi dystiolaeth bendant, tawr ffliw arbennig nes sy'n mynd i fod tymor nesaf, ac os felly ydy'r un peth yn wir am bwyty SARS-CoV-2? Wel, mae ffliw yn lledu yn y gogledd a'r de, felly yn Australia a New Zealand ac yn y blaen. Yn yn haf ni, maen nhw'n cael eu geaf nhw, a wedyn yn eu geaf nhw ni'n cael y haf ni, a mae'r WHO yn edrych ar yr amrywiolion sy'n lledaenu, ac yn wedyn mis Chwefror yn rhoi argymhellion ar gyfer y fathau sydd i fynd i fewn i'r brechiadau fydd yn cael eu defnyddio wedyn mis Medi ymlaen yn y gogledd. Felly mae'n cymryd rhyw 6 mis i gynhyrchu wedyn y brechlynau yna. Ond dyna maen nhw'n wneud, a mae'n newid pob blwyddyn. Blwyddyn yma mae yna 4 gwaith wahanol, math gwahanol yn y brechlyn. Felly ni wedi arfer ar delio hefo'r cyfnewid yma gyda feirysau eraill. Diolch am yr esboniad yna. Mae wedi bod yn pyslom ydy hwnna ar sbel. Ond Gillian, gyda'ch cleifion chi, achos chi sy'n siarad gyda nhw yn uniongyrchol, falle'n fwy na mae Eleri a Richard yn ei wneud. Beth wedech chi yw i gofidion penna nhw ynglyn â'r amrywiolion a'r brechiad? Beth yw'r cwestiynau chi'n tueddu cael gan eich cleifion? Dwi'n meddwl bod gyda'r ffliw yn aml iawn, ella mi o'na ddim o'na fwy o cleifion ella ddim yn barod i gael y ffliw. Mae'r un rheswm yna'n dweud o ella bod yna diom o gweithio neu blwyddyn diwethaf yn gweithio mi, a dwi wedi cael y frechlyn a dwi wedi ges i ffliw, a mae'r math yma o mateb. Ond dwi'n meddwl hefo'r Covid, wrth gwrs, dwi'n meddwl ni'n gael ei hollol wahanol ond ydyn ni, a wedyn mae bobl llawer mwy parod digwydd i'w gael. Ond mi o'na gwestiynau oedd yr holl peth oedd allan amdan cael yr clots, rhywbethau hefo'r AstraZeneca, oedd hwnna yn y wasg, oedd hwnna'n gafon ni rhyw gyfnod bach eitha anodd yn fanna'n trio rhoi gwybodaeth drosodd i'r cleifion amdan y frechlyn, ond yn gyffredinol, dwi'n meddwl bod nhw wedi
Does am llawer o bobl wedi troi lawr y frechlyn y Covid gyda ni, falle. Ond yn ddiddorol, ond weithiau dwi'n mynd deall pam, ond mae'n ryw reswm weithiau dyn nhw ddim yn cael yr AR-LEIN, so dwi'n meddwl bod nhw'n meddwl bod nhw'n iawn, ond lle bod nhw wedi bod yn sal efallai ar ôl yr un cyntaf, ond wrth gwrs mae'n bwysig yn dweud bod nhw yn cael y ddau a wedyn. Ydych chi'n meddwl bod, Gillian, ar hwnna, bod y ffaith bod yna dystiolaeth nawr bod yna berson sydd wedi cael 2 frechlyn hefyd yn dal Covid ac yn mynd yn digon sal i fynd i'r ysbyty. Ydy hwnna'n neud i bobl feddwl bod y frechlyn ddim yn gweithio ac felly ddim yn boddran? Ie, dwi'n siŵr, ond wedyn nid bod bobl yn meddwl bod nhw'n cael y ddau frechlyn, a wedyn maen nhw'n meddwl bod nhw'n iawn. Iawn, yn gwmws, ie. Yr un ffordd, dwi'n meddwl bod hwnna'n mwy peryg mewn ffordd, yn dydi, a wedyn, ond mae yn wir i ddweud yn dydi, mae gan yn uchel o'r henoed a bobl mwy vulnerable wedi cael y frechlyn, a wedyn, so os ydyn nhw'n y frechau, so os ydyn nhw gobeithio fydden nhw llai sal, os ydyn nhw'n cael Covid. Dwi'n wedi dod ar draws gymaint o bobl sydd wedi cael Covid ar ôl cael y frechau ar hyn o bryd. Fel nid o Eleri, mae gen ni lot o blant bach, blant ysgol uwchradd sydd gyda Covid yn ardal ni ar hyn o bryd. Ond mae'n cael rhyw fath o knock-on effect yn dydi hefo'r rhieni os ydyn nhw wedi cael y frechiad hefyd. So mae'r patrwm bobl sy'n cael yr Covid wedi newid yn nawr i gymharu sydd oedd o'r blaen. Ie, diddorol. A Richard, dwi'n cymryd yn naturiol, mi'n siŵr bod chi wedi pregethu lot wrth bobl am gael brechlynau, achos fel wedsoch chi ar y dechrau, mae'r afiechydon oedd yn gyffredin blynyddoedd maith yn ôl wedi diflannu oherwydd brechlynau. Odych chi'n credu bod ni fel cymdeithas wedi cymryd ein iechyd ni gormod yn ganiataol achos hynny, a bod hwnna'n un o'r rhesymau pam i ni ddim yn ymateb fel dylsen ni nawr? Fi'n credu bod rhan fwyaf ohono ni jyst yn cael brechlynau yn automatig heb feddwl amdano fe. Mae 80% fi'n credu y rhieni jyst yn dod â'i plant. Wedyn mi fydd rhai â cwestiynau, a mi fydd rhai efo gofidion difrifol ynglyn â'r brechlyn a angen mwy amser. Fi'n credu, hefo Covid, beth sy'n wahanol yw bod pawb yn gweld ar y teledu effaith Covid ar yr ysbytau, ar y cleifion ac yn y blaen, ar ystadegau yn cynyddu. Felly, maen nhw'n deall yn iawn pam ddylsen nhw cael brechlyn. A wedyn, yr unig cwestiwn wedyn yw'r brechlyn yn ddiogel ar gyfer fi. A mae rhan fwyaf yno ni, mae mwy na 90% nawr o oedolion wedi cael y brechlyn. A'r lleiafrif iawn sy'n penderfynu beidio gael e. A fi'n credu bydd hwn yn effeithio falle ar brechlynau eraill hefyd. Gewn ni weld nawr gen y geia os geith mwy o bobl y ffliw, achos mae ffliw hefyd yn gallu fod yn ddifrifol iawn. Ydy. Mewn geia gwael yn Bryden, mi allan ni gael 20,000 o farwolaethau oherwydd y ffliw. Felly mae'r ymwybodaeth bod na reswm ar gyfer brechu nawr wedi codi. Fi'n credu bod hwnna'n falle fydd yn helpu. Gillian. Ie, o'n i jyst yn dweud, oedd o'n yn taro ni flwyddyn diwethaf, mi ddoth na fwy o bobl llawer mwy parod i gael yr ffliw, yr rechlyn flwyddyn diwethaf. Ond dwi'n yn siŵr sut fydden nhw flwyddyn yma, os yna rhyw fath o fatigue mewn ffordd, os yna rhyw air Cymraeg i ddweud am hwnna, vaccine fatigue, dwi'n gwybod. Bydd o'n ddiddorol i weld, ond mae wedi bod yn ddiddorol, braidd neb yn dod i'r feddygfa hefo peswch neu pneumonia neu bobl hefo asma dros y cyfnod yma, achos bod pawb yn golchi dilod, defnyddio gwisgo'r masg a rhyw bethau. Mae hwnna'n rhywbeth positif iawn, dydy. Mae gobeithio bod pobl yn cario ymlaen yn neud hwnna efallai. Ond chi'n meddwl byddan nhw, Gillian, achos fi'n credu bod ymddygiad pobl yn rili ddiddorol. A mae Eleri wedi bod yn pregethu'r negeseuon yma, a Richard a Chyffen amlwg, ymarferion i chi'n goffod wneud yn y feddygfa. Ond ydy pobl yn mynd i gario ymlaen hefo yr golchi dwylo? Ydyn ni byth yn mynd i ysgwyll llaw efo rhywun, byth eto? Ydy'n harferion ni yn mynd i orfod newid achos bod pobl yn ymwybodol bod ni'n byw gyda feirysiad all bod yn beryglus? Beth yw'ch chi? Bod yn cleifio, bobl yn sylweddoli
pa mor beryg mae'n gallu bod yn dydi, mae golchi dilo rhywbeth, mae mor basic yn dydi, degwyr, a os da chi'n sal, i beidio mynd i rhywle lle mae bobl eraill yn sal, hyn oedd efo anwyd yn de, ond dwi'n meddwl, efo anwyd neu ffliw, na, mae rai fi gar ymlaen, mae rai fi fynd i gwaith hyn a llall, ond wrth gwrs efo Covid, fel oedd Richard yn dweud, dim peth oedd bobl yn gweld, bobl yn marw, oedd y ffigur yma bob diwrnod ac mae hwnna'n codi ofn mawr ar bobl yn dydi. So, dwi'n siŵr fydd, mae'r feddygfa gyda ni yn rili lan ar hyn o bryd. Bod wedi bod mor glan erioed yma. Dwi'n obsessed efo golchi'r popeth i lawr a golchi dilo, mae'r eczema fi yn ofnadwy ar y nilo ar ôl yr holl golchi dilo. Mae hwnna'n issue yn diwedd gyda'r holl bobl yma sydd wedi bod yn defnyddio. Chi'n iawn. Ond eto, o ran yr holl drefniant sydd wedi bod, gyda meddygon teulu, gyda beth i chi wedi bod yn gwneud yn Iechyd Cyhoeddus Cymru, Eleri, mae yna ymchwiliad yn mynd i fod. Sa'n gwybod os chi'n edrych mlaen i unrhyw ymchwiliad a beth yw'ch teimladau chi am hwnnw, ond pa wersi chi'n meddwl i chi wedi ddysgu? Achos dewch i ni gael bod yn onest, mi oedd yn newydd i bawb, falle oedd da chi yn eich pen fel microbiolegydd, gallai hwn digwydd, ond pan mae fe yn digwydd, mae fe'n stori hollol wahanol. Pa wersi ddysgoch chi? Wel, fi'n credu bod lot o wersi wedi cael ei ddysgu. Y cwestiwn cyntaf gofynes ti, Elin, ynglyn â p'un yw'n edrych mlaen i ymchwiliad. Wel, ni'n gwybod bod e'n dod, a fi'n credu bod e'n bwysig i gael ymchwiliad, ac yn bwysig i ddysgu'r gwersi na'n iawn, a nid i gynnal ymchwiliad just i roi bai. Achos na'r peth gweitha yw i roi bai ar bobl am beth sydd wedi digwydd. Mi oedd na baratoeth wedi bod rhyden tuag at Pandemig, ond fi'n credu falle bod e ddim mor barod i ddelio gyda'r peth am gyhyd, fi'n credu oedd yn trefniadau Pandemig yn bwrpasol at ddelio gyda y sefyllfa acute, ond wrth i'r sefyllfa fynd ymlaen, mae'r sefyllfa na, fi'n credu mae lot o waith dysgu ar sut mae cadw'r system i fynd mewn cyswllt fel hyn. A fi'n credu i fi y pethau mwyaf pwysig yw i ddysgu bod heintiau yn lledaenu fel hyn, ac yn sicr o fewn ysbytai a phethau, mae'r ffaith bod fel o'n i just yn clywed gyda Gillian nawr, mae'r ffaith bod pobl wedi bod yn dilyn canllawiau golchi dwylo defnyddio masgiau, ambellhau ac ati, wedi golygu bod nid dim ond Covid ddim yn lledaenu, ond mae pethau eraill ddim wedi lledaenu hefyd. A mae angen i ni ddysgu o hynny bod angen i ni gadw fynd gyda'r rhai o'r pethau hyn mwyn sicrhau bod yn gwasanaethau ni'n gallu cadw fynd. Bob blwyddyn cyn Covid, o'n i'n cael problemau gyda ffliw, gyda norovirus, gyda C. difficile yn lledaenu o fewn yn ysbytai. Oedd hynny'n golygu bod rhai o'n gwasanaethau ni'n cael ei effeithio bob geia. Nawr bod ni wedi bod trwy'r profiad hyn a wedi gweld y lleihad mewn lledaeniad oherwydd bod ni'n dilyn y canllawiau hyn, mae angen i ni gadw fynd gyda'r rhai o'r pethau yna, fel bod ni ddim yn gweld lledaeniad ofnadw o bosib o bethau fel norovirus a'r ffliw ar ben Covid yn y geia fel enni. A dyna lot o'r paratoiaeth i ni'n gwneud nawr, gyfer ar geia sy'n dod, yw i ddelio gyda hynny. A na'r wers fwyaf i fi yw i drial dysgu o'r pethau gorau welon ni o ddelio â Covid, o gyfer a delio gyda'n gwasanaethau ni o nawr ymlaen. A Richard, mae'n siŵr o chi'n delio ar yr ochr eitha fath o positif o bethau, sef y brechlyn, a fe wedoch chi bod hi'n syndod os nad yn wyrth bod y brechlyn wedi dod, ond oeddech chi'n rhagweld dyfodol nawr lle mae, oedd Gillian yn sôn am bwyty y gwaith ychwanegol o goffo brechu a'r booster, mae yna dechnoleg newydd yn does lle falle bod y brechlynau mae'n mynd i gael ei roi mewn pilsen neu mewn rhywbeth i chi'n i anadlu. Oeddech chi'n rhagweld pethau felly ar y gorwel?
Mae gennym ni brechlyn ffliw i blant sy'n chwistrellrwynol, felly mae rhyw brechlyn eraill i chi'n llyncu. Felly mae hynny'n bosib. Fi'n credu ni wedi bod yn hynod o lwcus bod gynnon ni gwyddoniaeth cryf i ddatblygu'r brechlyn yma yn y dechrau. A hefyd bod y llywodraethau wedi dilyn y gwyddoniaeth drwy'r pandemig. Felly mae lot o'r bethau ni wedi gwneud wedi seilio ar gwyddoniaeth a hefyd unwaith mae gynnon ni rhywbeth fel brechlyn, mae angen cael gwasanaeth iechyd sy'n barod i rhoi allan. A ni wedi bod yn lwcus iawn yng Nghymru. Mae Brydain wedi bod yn lle cyntaf yn y byd 8 mis Rhagfyr diwethaf i ddefnyddio'r brechlyn yma. A ni wedi bron bennu rhoi 2 dos i bawb cyn i bawb arall. A mae hwnna'n bosib achos bod gynnon ni gwyddoniaeth cryf a hefyd gwasanaeth iechyd cryf sy'n barod i gwneud e. Mae'r ddau beth yn bwysig fi'n credu. A falle'r trydydd yw bod gynnon ni boblogaeth sy'n bolon gwrando a wedyn derbyn yr argymhellion hefyd. Yn enwedig yn Sir Geredigion, maen nhw'n ifydd iawn yn Sir Geredigion. Ond Gillian, o'ch ran chi, mi'n siŵr bod yna wersi wedi cael ei dysgu gyda chithau hefyd, ond ydych chi'n gweld eich practis chi yn newid yn gyfan gwbl o hyn allan? Dal i gadw fe'n lan, fel o'ch chi'n gweud, ond os yna bethau fel apwytiadau dros y ffôn, dros y we, ydy'r un mynd i ddod yn fwy arferol p'un os yna pandemig neu beidio? Ie, dwi'n meddwl bod mae wedi rhoi cyfle i ddefnyddio technoleg mewn ffordd gwahanol i weld yn cleifion. Mae rai fi gyfadde yn gyffredinol, dyda ni fel doctoriaid yma ddim yn licio wneud consultations dros y ffôn, achos ni'n licio gweld yn cleifion wyneb yn wyneb, deu gwir. Ond dwi'n meddwl eich bod ni wedi dysgu, a hefyd dwi'n meddwl bod y cleifion yn dysgu, dwi'n rhaid gweld y meddyg neu y nyrs neu rhywun bob tro yn wyneb yn wyneb. So mae wedi, dwi'n meddwl byddwn ni yn gweithio mewn ffordd gwahanol, oedd o wedi rhoi, yna lot o bethau rhai cael ei wneud dros yn ystod profion gwaith, neu falle checio bod pobl yn iawn ar eu meddyginiaeth nhw, mae hwnna wedi cael ei stretcho allan dipyn bach, ond wrth gwrs mae rhaid mynd nôl, dwi'n meddwl, jyst i nôl i sut oedden ni'n gweithio o blaen i rhai pethau. Ac ydy chi wedi sylwi ar broblemau iechyd meddwl gyda phobl oherwydd y cyfnod clo a pethau ofnadw oedd yn digwydd yn y cyfnod? Ydy hwnna wedi bod o fewn eich, chi wedi gweld mwy ohono? Yndi mae o, a dwi'n meddwl bod hwnna'n waith efallai nawr, dwi'n meddwl fel mae bobl yn pethau'n agor i fyny eto ac bod nhw allan ac yn cymdeithasu efo bobl ac efallai ddim ffidio hwnna'n anodd wrth gwrs ddim eisiau mynd allan ond mae iechyd meddwl wedi cael ei dal yn drwm fi'n credu. Mae'n mwy anodd yn dydi achos dwi'n ddim i weld mewn un ffordd ond os da ni'n gweld claf sydd hefo pwysedd gwaed uchel neu byddwn dod nhw fewn a mae yn uchel ni'n gallu gweld y rheswm hwnna, ond felly bobl efo iechyd meddwl problemau ddim yn dod at ni gymaint, ond mae hwnna wedi bod yn anodd yndi. Diolch. Fi'n dod at y terfyn a mi'n falch bod Richard wedi cyfeirio at gwyddonwyr Cymru achos wedi'r cyfan ni yn babell wyddonol yn yr Eisteddfod AmGen a clodfori yn gwyddonwyr ni yw y nod. A fi'n meddwl, Eleri, o ran gallu dilyn yr amrywiolion yma o gwmpas y byd, yn ogystal ar ffindo brechiadau ac yn y blaen, mae gyda ni wyddonwyr sydd wedi bod yn gwneud y genomeg mwyn gweithio mas pa feirws sy'n ble. Chi wedi cael eich ysbrydoli gan y gwaith gwyddonwyr Cymru yn hynny o beth? Fi'n credu eto fel wedodd Richard yn gynharach bod yn gwasanaethau ni yng Nghymru wedi gallu gweithio'n arbennig o dda trwy'r pandemig yma a mae'r genomeg i ni wedi gallu gwneud yng Nghymru wedi bod dros ben beth mae'r rhai gwledydd llawer mwy na ni wedi gallu gwneud ac i ni wedi gallu cyfrannu wybodaeth ar y genomeg a dilyn y genomeg yn fanwl iawn yng Nghymru a rhoi'r wybodaeth na mewn i rannu gyda gweddill y byd. Felly mae'r gwaith yna wedi bod yn ysbrydoledig iawn. Achos o'ch chi'n gallu gweud pa feirws oedd wedi dod o hyd yn oed ward drws nesaf gyda manylder y genomeg?
I ni wedi gallu edrych ar y feirws yn fanwl iawn i weld os oes Lledaeniad wedi bod o fewn ysbytai neu o'r gymuned, ac wrth gwrs i ni wedi gallu gweld sut mae'r gwahanol amrywiolion wedi lledaenu. I ddechrau o'n i'n gweld yr amrywiolyn o Kent yn lledaenu, a nawr wrth gwrs mae'r amrywiolyn Delta wedi cymryd drosodd yng Nghymru ac yn rhannau eraill o Brydain wrth gwrs, a mae'r genomeg yn holl bwysig yn dilyn yr amrywiolion yma. Wel, blwyddyn nesaf, mi fyddwn ni yn Tregaron, yn byddwn ni. Mi fyddwn ni yn Tregaron. Gobeithio wir. Yn hollol. Richard, oeddech chi'n meddwl bydd rhaid i ni gael pasport i fynd mewn i'r Steddfod yn profi bod ni wedi cael 2 frechlyn i fynd mewn? Erbyn blwyddyn nesaf, dwi ddim yn credu. Fi'n credu mi fydd y Covid fel y ffliw a nifer o heintiau eraill yn hefo ni trwy'r amser, a mi fydd pawb yn cymryd gofal ac yn cael ei brechu rhag bod e'n dod yn broblem mawr eto. A Gillian sydd yn delio gyda chleifion yn uniongyrchol, wyt ti'n rhannu positifrwydd Richard ac Eleri fyna y bydd y cleifion dan eich gofal chi yn ei fyddhau ac yn gwneud? Mae'n braf iawn clywed Richard yn deud hynna, wedyn mae o'n rhoi yn hyder yn dydi. A dyna'r math o beth sydd eisiau i'n cleifion ni cael gwybod hefyd nawr. Gobeithio fydden ni'n Tregaron wedyn. Ac wrth gwrs, joiwch y gwyliau sydd yn dechrau mewn eiliad. Mwynhewch. Diolch yn fawr iawn i chi eich tri, ac yn wir diolch yn fawr iawn i chi am eich gwaith y tri ohonoch chi dros y cyfnod anodd ofnadw yma, a diolch yn fawr iawn am ymuno ni rannu y profiadau yna. A diolch i chithau hefyd am ymuno gyda ni yn y sgwrs. Mi fydd yna sesiwn arall fory yn ymwneud efo'ch crisis arall, sef newid hinsawdd, beth nesaf. Felly gobeithio newch chi ymuno â ni ar gyfer hwnna. Ond yn y cyfamser, mwynhewch, cofiwch olchi dwylo, wisgo masgiau, a dyna fi wedi wneud swydd Eleri. Falle gai job. Hwyl i chi gyd am y tro, tara nawr, tara bawb.